Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars here. So now let's check the first one. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការ check ឡានក៏ដូចជាបង្ហាញបងប្អូនមកប្រភេទឡាននេះជាប្រភេទឡានដឹកឡានបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានដឹកឡានអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេត្រូវការយកឡានទៅកន្លែងលក់បាទយកពីរោងចក្រទៅកន្លែងលក់អីជាដើមអញ្ចឹងគេប្រើប្រភេទឡានមួយនេះបាទនេះជាដើរវាសម្រាប់ជិះឡានឡើងហើយគេដាក់ខាងក្រៅនោះផងគេដាក់ខាងលើនេះផង Okay, now let's check the next one. ឥឡូវយើងបាទ bring my cute excavator បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានជោគបាទឡាន X បាទ excavator បាទ excavator អ្នកនរគ្នា excavator with cute colors very nice បាទឥឡូវយើង let's move to the next one បាទនេះគឺ bus បាទ pink color បាទ bus with pink color everybody very cute បាទ so cute បាទ so cute អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ cute bus តោះ let's check the next one green racing car បាទនេះគឺជាប្រភេទ racing car number 21 world 21 បាទ cute racing car After we check a racing car, now we check a truck, a cute truck ម្ដងអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺឡានដឹកដីដោយឡានដឹកដីនេះបាទក្បាលរបស់វារូបរុក្ខជាតិមួយយ៉ាងនៅក្នុងហ្គេម Zombie បាទនេះគឺជាប្រភេទ motorbike អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទ motorbike កម្លាំងរបស់វាគឺនេះ power របស់វាគឺ125បាទ 125cc បាទនេះកម្លាំងរបស់វាប៉ុន្តែរូបរាងរបស់វាស្អាតហើយគេប្រើកង់4ដើម្បីឲ្យយើងដាក់បាទដើម្បីឲ្យយើងដាក់តាំងលើតុបាទនេះWhite airplane នេះគឺជាប្រភេទយន្តហោះពណ៌សបាទ a mini airplane a mini short airplane with the word happy 868 បាទ very nice my favorite airplane let's move to the next one បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ racing car បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទ racing car cute racing car អញ្ចឹងបងប្អូនដែលចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe សូមជួយចុច subscribe ដល់មួយបាទ cute airplane helicopter ដែលទាំងអស់គ្នានេះគឺជា helicopter cute helicopter បាទឧត្តមភេកចក្របាទឧត្តមភេកចក្រអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទពណ៌ក្រហម Okay everybody I should finish my video right now but before I finish my video I want to know your feeling to my video if you like it please let me know by comment like and especially click a subscribe button to show me your feeling to my video. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every time. So now, goodbye.